Luth ɛn kui̱ci. Luth mi lotdɛ ɣöö ram mi di̱i̱tdɛ ci bi kuɛth. Ɣöö ram mi di̱i̱t mi ci jiök wä no̱o̱ŋ ni pi̱w, bi pi̱w bi kɛ wä no̱o̱ŋ. Ram mi di̱i̱t mi ci jiök gatdä kiɛ gurä. Wä no̱o̱ŋ nɛmɛ bi wä no̱o̱ŋ ɛ ci bi gaak. Ɛn ci liŋ. Jɛn cual luth ɛn. Luthä ci kueth. Luth ɣöö ji̱n bi rɔɔdu pal piny ci bi gaak cäŋ ca dɔny ni ji̱. Wec te du thokdu cäŋ ca dɔny ni ji̱, ci bi gaak jɛn cuali luth ɣɔni. Ala Kuoth luth kɔn. Luth kɔn köödi, banɛ raradiɛn bi kɔn lar malɛ. Ba raradiɛn bi kɔn nhɔk ci kɔn bi gaak kɛ jɛ. Thokdu mi ni lɛp. Aiwa. Ɛ jɛn cuali luth ɔ. Ala mi ca ji̱ jiök lɛl ɛmɛ bi la̱nɛ kä kɛɛl ɛn tɛn cɛ jiök wä lɛl thokdu gɔaa. Ɣöödi mɛn ci lɛl nɛnɛ ci duɔth duɔth inɛ ci nhök ci lɛl ci luth ci nyuɔth ɛ. Kɔn babadu kä di̱t nɛn kɛ jɛ. Ɛn ɛ gɔaa luth ɛ. Ɛ nhök radädiɛn kɛn ɣöö ci bi lo̱k mi ci jiök toc lä niäk kä nɛmɛ. Mi jiääk bi jiök baba, mama, dämaar ki nyimaar nɔmɔ mi tëëdi ɛ mi jiääk. Ɛn ci liŋ a jɛn cuali luth ɔ. Ɛn te luth ɔ ŋu lot ɛmɔ lär yɛ. Ram mi tëëdi? Ram mi di̱i̱t. Aiwa, ram mi di̱i̱t ci bi moc kɛ ŋu? Ci bi kuɛth. Bi mi cɛ lar bi liŋ ɛn kɛ mi cɛ jiök nyuur biɛtkä bi nyuur biɛtkä. Ɛn ci liŋ a jɛn lot ŋu? A jɛn lot luth ɛmɔ. Gɔaa ci lɔcdɛ tɛth.